Pana hung kai ding ahi. Houlimna hin, program a hung kipat kalval a hin, khat le ni hung kihou in, masapen a hin pute phat hung hi ding ahi. Pute phat hung kichai teng le, houbung phat hung hi tin, houbung phat sunga hin, department ho, nu nu mam jong le, houbung sunga kon an, houbung phat kichai teng le, chu teng le, khopi phat hung hi ding ahin, khopi phat sunga jong hi, youth program ahin, ahile, nu nu mam jong le, hiche khopi haosa, anga kona hung kichai teng le, ahin lu diu hin tin, jou teng le hin, LMA a kon le, KSO langa kon, hichu hung kichai le, insung mite phat hung hi ding ahin. Hichu chu, tua sese chu hung kichai teng, in thempu phat hung hi ding ahin. In thempun phat ahin chai lam le, hahna la, houbung la number 221, sun nikim lou gam a chun chu isah u le, jou teng le, lhanlam jotna inei diu ahin. Lhanlam lam kin ahung kichai teng, hung le lhun teng u le hin vailhunna, Pa Khuplet, Men Department Chairman in lahpeh diu ahi. Hichu chomlam tah a program isimdoh u hintin, tuin phat patna la iphondoh u, houbung la number 294 chu imu uva le, Pathen jana ibonchan din pumin ana sao hitin, taona Pa Thanglet in neipeh u, kipa uminte. Tonsot, tonsotna kikhel ding ahi jing, ko tin ta Pathen. Pakai nangma jani tin chan dia, nang te lang hin ti uva, Pakai jong, Pathen ka ti uva e, Pakai hi Pathen, ni ti uva ko ma hi, hiti chun boina sut mo ni. Hiti chun lungset tah in kipat ka chai, ka sei in, na lhagao in i ti in lang, asugoi te hoi jouse, ka nei chu ka nei chu ka nei chu ka tao in ahi. Hin ka ho kai ka boi, ka nei chu ka ka dang in, jing ka Pakai Jesu min in ka thum in ahi. Ana khat ni chi ka tao in, lungmon um tah taona, ka hin neipiu, Pa Thanglet chunga kipa thu i sei uvin. Banjom a hin houlimna na panpei tau hitin, houlimna hin amasapen pen in puten kilah le kipa um inte. Ajing in ahi, ani su ke tauvin hinla, asula chu kisei ta hi jong le, ka naote numei ho hi, tumampi, mi ni hi, an pui tampi, asim sei ding nam tapon, ahin, ka lhunpi nu hi, ama hin, sa, pasal tunan ani jin, tuni hin anu hi alhunpi na hin, chule chu mi pupa hi kibol e tia sei. Tia chu, masang lai ho toh chun kini tekah uva hile, hoi lou ding, le thing jong hing jou lou ding ahi. Hia hi tulai a hi, agom gom ahilou le subulhingna kibol tabang in, tijong aum jin, hijongle hi igel tam lou lou hintin, ipi jong mipi ji chena ti ti lou hintin. Tichun, sanglhum kiti hi, mi jousen hesoh kei u hi. Numei le pasal le, ilungsetna achom, ingaikhamna achom, chunga tabang kilung lou le, akimo um lou ahi. Tun hin igel a hile, nikum chun October tarik 17 ni hin apinu chun adalhah u ahi. Tuni hin, atun, December la in dalha kit uvin, thakhat hin, akikal a, athi hon jong, hospital ti ti ahi. Athi hon jong, gua ko no ti ti ahi. Kalunghang, thi nom ahi hon, inan thi hon le, pha ahi. Sin. Ahinla, Pathen agon khat tu mihem sei sei hon kipel thei lou ahi ta. Hiche hi tauvin, thina lampang itona uva hin, jengam phan lunglhana nei pou te, ti kasei nom hin, chule, amo chang kiti le tun numei le pasal tuma min, amaho vang hin Pathen in, ahinkho lungkei uvin, phatthei boh uvin tin, akihoulimna lamdang uva, Pathen in malsom uvin tin, damna in pui uvin tin, chule anu apa jong hitobang chun, adamna hung chang tauvin. Kipa chomcha het dunga ti kasei nom chu hin tin. Second khat, china ding hin, acha ho acha u cha si kini hen lang le, ipi pa te hon, ana bol u, ti ji bol u ve, tuni chu, ahung kibol jou tapon, Hiche dangka langa hi, hiche kona la. Abepa ngen lang hiche hi, akeng kikhai ti pau chu. Hiche a chu kahin bol hin tin phat themkhat kalungna sunga. Kasei kit kabol kit lam le kingaidam u ti, ti bol kau Pathen, Pathen in pi tam ti kakipah e. Kipa chu chu tak. Tute phat eihin lopi u, Pa Thanglet chunga kipa thu isei uvin. Tute phat ichan chu hintin, bana hi houbung hung hi ding ahi. Masapen in, Head Deacon pun houbung a dingin phat hin lan tin, chujou teng le, adang a kigong amkha le hin lun tin, amkha lou le ban ni chi kit diu ahi. Amasapen in, tuni len, kasei nom dang ho hi kahung khongai mai dei tai. Tu chunga i sopinu, i chanu, i tunu, chate, tute a dinga, i gu umdan, thusim a. I kalson nau ahi. I hung kimanchah nau ahi. Athu ijat jat uva patsa hin, jouse hi koimacha. Hoilai mun a um jongle, hiche tunu chanu chunga hi, laina lou aumpoi ti kamu e. Ibonchauvin ngailutna le khohsahna, ahilou le lungthim atongkha jou kei ti hi kamu e. Ingailut nau, ikhoto nau, lungset nau hi nasatah in ahung kilangdoh khat chu kamu e. Muntina ingailut nau, ilungset nau, ikhoto nau um henlang jongle, kivetona, kilentona, chele vale na hi kilemchang theilou dinmun a ding hita jeh chun, angailu a, akhohsah, akhoto tamtah vang chu ahung lha jou tapoi. Ahinla, themkhat phat bang kati ding ham, ahilou le hung na thei lampi on pholna, neokhat umna mun jousea ahung thei ding chengse vang chu, nute, pate, houbung ho, houbung mina hung loi, society muna hung loi, changval a, ahilou le, saka in pan na pi vin, minu mipa hung thou sunga jong, ani la vin, ai si phai mo, mun dan dan a pon in jong. Naho pemkhuna le naho thanatna jal in, phalbi jan kho sol lheh jongle, sol lou bangin ahung kilamdoh tan, ngailutna jal in Pathen vahchoina tamlou hel in isah uvin, ahile, ahung kalsong tute chate ho lah a jong chun, lhacha ho hin kithopi a, cha-om a hung pang jong, vang kha chan geiya, ichan louva cha-om lou jong kilouvin, ichol mong mong uvin. Hiti ho jouse hi, khatna chun, Christa ngailutna nau, Pathen ahin, ina in, insung mite, napute, nanu napa ngaisang, naloi napai ngaisang, nachunga, nangin nakingaitona banga, kavailhah louna um kha jongle, tunu in jong, najotna ding mun, Pa Pathen minin, tunin houbung hi ngaidam neichan un lang, ahin, Pa Pathen in, nang jong, nalam hil hen lang, avan gam gei hi napuilut tahen ti hi, vailhahna thuchang, houbung mina chomcha kahin sei hin tin, seikhel, seibal um le, Pathen min kingaidam u te kakai. Houbung a dinga phat nihon u chu hichan chu hitan tin, houbung mina hung ding Deacon Pu Pa Jampao chunga kipa thu seijou lou iphong uvin. Bana hin khopi lam, khopi phat u hin tin, haosa upa lam hung kipan in tin, chule bana hi alunu madang Youth Club lam ho jong ama hile, haosa Amasapen in, nikho pha eipeh Pa Pathen kahin thangvah in ahi. Jan hi tuni khopi sung thilsoh, ichanu, inaonu in idalhah nau chungchang, hitobang ama kin le donga, kin gun hoa, khosah kholang ahilouleh nu le pa te ho ihiuvin. Chule houbung lamkai ho ihiuvin, chule khosung haosa ho ihiuvin. Tuna hitobang phat man tamtah ho, iman khom thei ho, ngailutna jal a nahung lhah ho jal in, khopi thalheng in, nangho jouse chunga kipa thu kahin phong ahi. Hichu ken khopi thalheng a ahung jouse ho chunga kipa thu. Chang khat chang ni le kahin phong nom hichan chu hin tin. Chule, tunia inneite, insung mite koma kasei nom chu ahile, imadang jong sei ding jong kahepon, hijongle hiche hitobang thi nikho ahilouleh, ka nikho leiset, kana gam thina gam a ichen sung uva hi hitobang phat hi hitobang phat le, lunghelna ho hi eiho a dinga chu, ikimaichoi diuva chu amasa ahin. Hichun hiti ho hi, Pathen in agontohsa, Pathen in atepsa phat le nikho chu, hung lhung ahi bouvin. Hichun tunin insung mite ho, ichan jong kana, asetna le kangaisena nei le ase hi, hiti ho hi, Pathen in, ikineina, Pathen khopna ahi bouve. Ti joh hi igel uva hiche hi Pathen a kona kilhepna inei u diuva chu temna kahin nei hin tin, hichun tunin keiho haosa lang ahilouleh khopi langa kona khopi haosa lang in jong, tuni ichanu inaonu in idalhah nau khu hin, khosung haosa le upa hon jong kalunghempi uve, ahilouleh kapapi uve ti chu, vetsahna in keiho jong, themkhat hiche sung, themkhat hi kahin peh nom hiche ken, an neipa tah hin kitang e. Chi mo ve bu jong le tin, haosa ho, haosa phat na, kan la hichan chu hin tin, chule youth jong, youth club jong hon jong, phat kanei nom le ti chun tin, jong ho phat kanei tin. Masapen in, phat pha, phat hoi piu Pathen hi jeh in ama thangvahna kahin pe masa in. Tuni nikho hi, kipa nikho hen lang le, le ding ahi. Hijongle, khosunga vangsetna nikho hi jeh in, thu hah lheh in, ipi chu hile Pathen thilgon chu ahi mai. Keiho Youth Club ten jong phat khat kalah nom nau chu, kanaonu, ahilou le, kakhanglai chan khompi nu hi pon khat beh in lha vinge ti chu, kahung kihou nau ahin. Hiche chu, lamkai kachan khompi dang dang hon hin choidoh in tin. Hiche abana kahin seibe nom chu ahi ahile. Hiche pon kapeh u hi. Pon chu hin chai uvin tin, hiche chu kahin hu diu, hiche chu keiho a phat chaina jong hin tin. Hiche pon kakhu hi, insung mite hin lang, tu le te ho jong le, amaho koma kakah seidoh nom chu ahile, hiche ngai, kakhanglai chan khompi u khat ahi jeh in, apon hi, vui tha ding ti chu, kahung kihou lhah nau ahin, apon hi ladoh lou a, avuina lang, chan gei a, vui tha ding ti chu, kahung kihou lhah nau ahi, hiche chu, insung mite ho, koma hetsah thuphon tabang a, kahin nei hin tin. Chujongle aban jom a kahin seinom chu ahile, Youth Club in, kithopina kana hol uvin. Hiti chun jo kham kham in lhangsung mi hon, ahilou le mun dang dang mi hon jong pan athei thei in, pan ahin la uvin, hiti ho jal chun agom gom hin 20,700 tabang hi, mipi te ho panhatna jal chun, nao, ngailutna jal in, sum hi a chu ini todoh uvin, hiche jouse hi, nao ngailutna ahi ti chu phatchetna ahin, nangho jouse, lhangsung mi ho jouse, pan hilou jouse chunga jong, kipa thu kahin sei e. Hiche chu, keiho in phat kahin lah nau chomcha chu hin tin, seikhel, bolkhel lam ahile, kingaidam utin chapang hi jal in, mopohna dol a chu, kin hung kila thu ahin, alhin alhah gei a chu, iti kibol le phat ding ham, iti ding ham ti chu, dan ani kho ahilou le, thina man ani kho hi jeh in, ahina bang chu kibol jou, kabol jou dih pouvin hijongle, hiche chu keihon kabol thei pen uva kahin bol hin tin, keiho phat hichan chu tante, kakipah e. Insung mite hilanga hin kakamte. Tuni, kamit. Hitabanga, Mercy, leiset a, ama dinga achaina khote ho mangkhom thei a, phat pha phat hi tuni lai ma Pathen kahin thangvah in. Oja ho jouse hin, chule, aloi apai ho hin, Mercy hi ka it uvin, ka hom tho soh kei uvin. Ka it u ka hom tho vetsahnan, keiho jong pon khat khat kahin kho nom uvin. Chuchu oja ho hung doh uvin tin, oja ho kahin kho le, kahin kho chai chai teng le, a classmate ho chu, abon uvin hung doh uvin tin, pon chu kahin kho le keiho phat kichai ding ta e. Pasal ho hung doh lou tong. Phat kinau hi o. Eiho phat ni chan chai tante ka kipah. LMA staff ho ahin, chule classmate ho ahin, nung uva kipa thu iphong uvin. Banjom ahin, KSO ho phat ho hitin, KSO langa lamkai ho in phat le mun te ho hin lut le kipa uvinte. Tuni nikho hi insung, houbung sung, khosung, lhangsung, district sunga dinga, nale nikho, mao nikho hijongle, aboi lou hela, hitia hi, lim le kim te ho, eibol eipao Pathen chu, thangvahna kahin pe in. Tuni, hilai a KSO kahung din nau hi, keiho hi katam a kichai chu hitan, hijongle alou thei lou a, abol ding ho hi caretaker president a kona hijat thu dungjui a chu tuni a hi, pan kahung lah kit u ahi. Tuni a hiche Nao Mercy, ama hi ahung dammo dila pan hin, KSO hin kithopina nomna chu akinei in, ahinla thu hi kijah thu, laitah uva hin, keiho term completion hi ahung pot tan ahile, hiti hin, hiti jong phat ho hi ahung chal, ahung chal, ima chu kana bol man tapouve. Hijongle achaina pen in, jan hi, Sunday ni jong chun, inkote hon phone hin bol uvin. Ama hi thisan ngaichat dan ho chu ahin sei uvin, hitichun, Ukhrul District KSO President pa ho toh kakijah to uvin, ahile apat pat chun mi chu kamu pai uvin. Ahinla Ukhrul a blood bank umlou jeh chun, ima chu ana kibol thei kit tapon, agel phah lou helin, Monday ni jingkah chun, nao hin eihin dalha tauvin ahile tuni, KSO Kamjong District in, amai lama, lhangsunga ding, khosunga dinga, mi poimo tah ding, ahiloule, khosung le vengsung, namsunga dinga mi poimo tah ding khat in tunia eidalhah u hi, kapuna uvin, keihon jong kalunghempi uve ti chu, kahin phongdoh ahin, tunia hi kabol thei pen u chu KSO in, ama hi kangailut nau tompon khat chu kahin pu diu ahin, jongle loi teni ahung cheng cheng hung doh intin, chukit jongle hiche hi, ama thu kajah hi, Saturday nia chu Phaikho a hi kin nei a che kahi uvin, hichea hin, General Headquarter ho jong ahung uvin, Ukhrul President Secretary jong ahung jaovin. Hitichun, Sunday nia nao damlou thu kakihou khom ule, Monday ni jingkah matah a, hitobang thu kajah u sam ho chu phamosah lheh jeng uvin. Hijongle, bol thei imacha chu um tapoi, amahon jong, KSO General Headquarter in jong, dangka 1000 in ahin ve in, KSO Ukhrul District in jong, dangka 500 in ahin ve in, Doctor Seiboi General Secretary KSO Kamjong District in jong, sorry, Doctor Seiboi General Secretary KSO General Headquarter in, hiche sum 5000 hi ahin pen, hiche hi, hiche lai hi kahin phondoh nom a chu hiche hi, tahi kahin choi hi, hiche kahin pehdoh ding ahin, chukit jongle, khosunga VYD te ho jong chun kangailu lheh uvin, reception a chun, kithopina khamkham chu kajo khamkham chun kabol tauvin, hijeh a chu houbung phat na chu kahung dindoh talou ahin. Sunday School Superintendent hina khat in jong, tunia hiche lai nao hi Sunday School a dinga jong hi, simthei umtah, seingai tah ahin, Sunday School loi apai te hon jong. Kangailu uvin. Kapuna uvin. Ti kahin phondoh ahi. Lhangsung lamkai khat hina hin. Thudang dang ahi tabang kin ho. Tohna hin, akitong thei hin. Insung tah, houbung sung tah, um phat le chu hi. Aha ji in ngaithem uvin lang. Tuin achaina pen in kaloi te hung doh in tin hiche tompon hi kahin pu uva le hichu. Keiho dinga achaina um tin hiche hi, in neipa in eihin khutsapi uvin tin. Hichu keiho phat ni hitante. Kilom tah a kinei lah piu KSO ho chunga kipa thu i phong uvin. Banjom a hin insung mite phat hung hi ding ahin. Hiche hi insung mite phat hin kilah in tin. Pai kigon uva iti ham, insung mite phat ban ban in hin kilah le kipa um inte. Amasatah in thi ni man nikho jongle, kaisei thei sa. Sa le langa kon, khosung houbung mite, khosung mite, nangho jal in, kasung cheh uva kipa thu kahin sei in, nangho jal in Pathen kathangvah in ahi. Kipa thu hi, jan lam jong kanaopan, Mercy pan in sunga asei tan. Banjom in, ken kasei ding sa hin jong, houbung le cha hat ken pan jong asei tan. Mimal cheh in pha kong katin, pen nikho nei bang uva thi nikho nei ahi. Thi nikho a hi insung mi khat ahile chun bom ahin. I o, ahilou le, i kapi, i thona pi umlou hihen lang le, mihing a dinga, vannoi a, mihing a hung pen umlou. Tunin, ginchat le ngaito sanga chungnung le sang jo ahin. Lhangsung, Gambih number 17 sung, department wise in jong, nahung cheh. Haosa level in jong, chule, single pi hon. Chule, houbung mite hon. Hichu, la jo kalval in jong pan la che be ti hi ka mit in ka mu. Hi jeng be in chung uva kipa thu kasei ahi. Hilang chu ken chen chung gang kati. Mercy chungchang a hin, insung mi anu apa unaote ho. Gel lou ding a gel uva, ahinkho a toh kha ding kati, kati. Hichun tahsan chate a dinga, tunia mit a imu thei lou, tonsot lenggam lo dinga kinem a, Christa thisan jal a huhhingna kisah ihiu ahi. Hichun, ichanu, inaonu, a u teni dinga anaonu hin, ama sanga dong ta ni, insung mite ho, thupi tah a diu chu. Van tonsot mun chu lhung e ti hi photchenna. Ama kamchang tah a phondoh in, hiva in mu ding ahi ti kan ti masa ahi. Chule, neilou ngalou te kihi chun, doctor mun thupi tah pui ding chu kile. Ahivangin, imacha hetna kim kanei lou vang tin. Ama chu medical line a, ana toh ding ti. Cooperative masanga pan kahi. Hijongle, khonung le, eima ei kilhepna ding, kihoina dinga chu, atahsa chunga symptom sign khat um hi TB dinga kilang e. Tia na pui lou ko ai ta. Anu le pa le, anu den, anu bu toi, anu le, anu den le pa den na pui lou ko na. Hapta ni lang je ni na kha mu hi. Imacha, lab test man doh pouvin, ahivang chun lungphet phet in GP ven po. Cha mol ko lai chun, cha sa dong kinom so lung ni ma ko le pouvin. Hichu lou chun ye cha le check up ding ahi, an thupi, an thupi ve. Phat kha sang cha ko che che ti tu, wan na ti le, abun che che pa chun hin pro tan ding kahi. Ta ve. Kei jong lungpi in kathei ding ahi. Hichun aman tam hi angaisang in. Angaisang bang chun, khosung mi, Gambi pastor pan jong avel avel in taona amanpi jin, chule, Central pastor pan jong hiti chun ataopi jin. Khosunga u le nao kajolpa jong tuni tuni nang, keiho kou lung taona amanpi jin. Chule, eiho evangelist Dil Bahadur jong. Abang le keihon kakou in, abang le ama le chamin hing din, ngailu le nei te ning taopi cheh in. Hitobanga, damlou, dammo, lunggenthei lai tah a Pathen angsunga palai jong hi hung panpi u. Pathen a chate ni ahin, chule evangelist pu ahin, sopi u le nao jong ho jouse chunga kakipah in, amaho jong Pathen kathangvah in. Pathen in athilpha ho chunga, atohna lam, akimanchahna lam cheh uva phatthei boh hen ti chu, tunia kikhom mipi le Pathen manga kaphong ahi. Hichun ama hi, khosung ho kalval in jong damlou te hin damtheina ding popo hi akiha ngaisang in ahi. Hichun, Thangboi pa kakol. Lamka a nao len taosah pi nu chun number dan dan lom kati kan lai. Kathum in pi. Kakol nei le ama jong chu aman kan dan dan chu. Kei chun kihou na pia, tun chi phone hi nao koma kachai ding, nao koma nasei nom khat le ni, alunglet na ding chu tin, alungmong ding nasei pi. Ting ting, ting e kati. Hitobang hin kachate ho khat damlou khat in taona ngaisang hen. Nan taopi thei em kati le. Henge, kataopi ding ahi ati le. Hichun amin ipel ding, amin kasei. Ataona chu tan le. Inchung langa pharmacy lam kahin, kalei loi chun nurse lam kachai ding. Ahile, Pathen jal chun ama nan taopi a kon chun, isikah lah khat na hi pastor teni hacham chun hi. Akin chian he na, khosunga min pha chun. Ahile, khosung mi jong, Changbol kho lai chu kami si, hung o hung he he kami chun, keima chang tang. Nina sim dia hi, maicham kasim le, ama chun, hi maicham sim kha chang a kei. Tokang ro ro dan a chun, anu te ho, apa te ho, asopi ho jong chun, adam ding hin akinem le, akipah kei le. Ahivang a koi kaben kahi. Gollui hon, ahen ni le chapang le. Tin ale lang, ang tokang ro a, themkhat dip dan a ma, ang kilim sem a le, ima hi poi ti hi, mun mun ma kani a, ijou bol ta le. Hiche bolpa chun pi. Amasa chu themkhat kang kang a jong le, sum le pai chu sum khop tup le. Doctor mun phala chu damna nei lem tia kana kine, ti kamu phat chun, kalungthim hi athom mo be jing, aleng ding jing hi. Ahin kakigel, kakigel ding kai. Dam talou ding ahi jong le, tua isem le, jingkah na kibil to thei chu, Mercy pa kha khai, kanao kha khai le, pa, kei kei wa kha jong kai. Kanaote ho ram jouse hi, Lamka um non, Tuinuphai a um non. Ahile, Tuinuphai le, noi langa khu khat jeh a kahai le le. Hilanga ding le block um chu. Ahivang chun, nung le, apalen, apaneo te ho jousen jong. O, kachanu chu chu pen. Kajo khamin pan kala ngai ti a. Kei jong kamu kachan lou ding kati. Minthangpa kakou ni, hiti ni ya kani ni. Abi tu vang chu sei pong kati. Ipo ro thei kham kham pro tin ti. Hospital ni kate ti kati ma. Hiche nung chun kanaote ho si, thong ho hi, thong Gunbang, Thangchan, Thangbang, Lampa ho, aphone. Kasei le, le mo han jong. Agan ti pen in, ahi ti le kam hom chun sutu uvin, nan si aphone an thang. Jia chu, akei hi, het jing ma, ma chu, Khosung jeng sung jeng a hi banga, vailou thei talou, lam ding ji. Hichun kanaopa, Minthangpa mama. Chu kapen ama, anu len le kali. Apu kin hana, ko hora pi jeng ji. Iraina kasol doh ahin, Anun nun oxygen. Ajing jing ka in, test bol ding ho hi, tuna kabol ding nalai ni. Ala behseh nalai jing chu ka pi ne. Ahivanga chu, lunghung sa ye chu, kon mun bol ngam tu. Tamjo hi amaho, apoimo ding ding bol tam ti. Amaho an phone bol chu na. Sunday ni, ina ga na ni ni. Kaboi thim e, pa na hin mo lo ni ti. Kaisa pen a hi, kalungthim kichol lou ahi. Ahivangin, kum 10 la kum langin apalen, in thang pai. In ko na chu. Ima vang kahi lou chu ta heu. Nao hi kikhel jel tin, ahivangin tu, Pathen in eikou tai, ni la ro ta na ti. Kalung among in ahi. Hijeh chun Christian khat in thi kichatna inei chan uva hi chonset bou tu ihiuve. Chapang hihen lang ahen hijongle test hijongle thi lungmon le nei hon adonna ding vantong soh khopi chu ngaisang le anei ahitai ti kagel kakipah. Ahivang chun lungmong tin, himu tange kati vangin, aboipi, anu le apa hin, anu le apa hin, mi min a, kaimu chom hi. Mihem hi tahsa hi ngai jeng in, Pathen koma kipa thu sei jongle, kichamkim jou ding poi. Hijeh chun, thisan lunggel pa hi, isuhbehseh ji uvin. Kei, mi lunghang tah kahi. Kakipa behseh jong kalhi leng doh. Kalunghan behseh jong kalhi leng doh. Ahivang chu kap thei lou kahi. Hijeh chun kanu thin jong, kapa thin jong, kanao, kanaopa te ho hi, akap thei jong kot cha phet. Hichu kap dia kisa. Alung neo kahi, ma jong le, alung ko kahi, kon le ji kahi uva, lung le bang a chu. Hai lou, kijil kon ding hin kam jil. Ai, thi chana ka ding, tua hi kitin te. Ahinla, pen nikho sanga thi nikho a hi Pathen kisoi a ding. Chule Pathen a kipa thu sim ding ahi. Masangin tutan che hoi hun hiamin, mang khat anei in, kin le bong a mol in kadel la, ikou in. Pathen in nang eikou mupi hi kalungkim thei lou ding. Ati na, kalungkim le pu in kahe kati vang ati. Hiche kamang hi, koima koma kasei lou hi. Pathen koma jong, numei hihen le chapang le te sei jong. Kamang, Daniel mang le bang a eile pi thei ding ti, amai kamu mu le, kamang hi gel, san ta ta ngan kiha kai. Kagel pha lou tan nang chana, amai kamu chu kagel lou. Amang chu si. Amang chu kisei le sao ding, ken jong. Oi pu, mang le thi, thi le ba, ipi ti jong kasei le ham, lou le. Ahilou be khat, akituh lou be khat sei lou. Pathen lunghan lou, tin nang dinga jong, kimol ba nahi lou ding. Lungneo, Pathen a kalhan ana tai. Amang chu kasei. Oi pu ti le, namang na ko chu. Nangin tua damlou, nachapa hi, athi dinga nakoi. Thilou hi li ama hi, Pathen asukdam ding. Nachanu, hoiche pen kathei pon, athi dinga naginchat lou be khat vang, naha ding ahi. Hichu nakin nang kati. Pathen thangvah in maicham hi kin, maicham chu kasei, aning a kakihou lou in kin lou in. Hiche lha kichai, akilha min, hor kachang lou chi, achan ni, damsel khat chu, ahung dan, jan ban lou thil e. Hiche nu chun achan lou, lou chu ahi. Aman kipa maicham ahi. Ipi a ni hon. Pathen, imacha hilou kei. Ka insung thilsoh ding, alhun masang, hapta khat masanga hetsahna neipeh jal in, namin kathangvah e, hiche hi, nang le kei kijopna lama chang hihen lang. Tonsot lenggam kalhun kah dinga, eini a dinga, nang le kei kah dinga, imacha asutan teng u beh ding eithusah ti. Kipa maijam asem le pa mo mo. Hung gaya mo ta tin, gamla kasi. Pathen a thil muchenna, hetchenna, kinepna ho hi, tahsan in gel a ding a ngol tah hi. Koi te, koi te. Hijeh chun tunin jong, ka naonu le ka naopa hi, chate ho hi hin. Mercy, Pathen eipeh ta. Ilha vin sol ta, ti le, van khopi chai mo ti. He. Hiche lungmon ti hi. Panna neilou. Tahsa sukhan, inchen tongkhan. Lunghem, lunghel, pona kiti ho hi. Tuna pen a nagel talou diu. Pathen lhagao lhamonsah umpina joh chu. Nakitum cheh diu va. Insung mite kati diu ahi. Hijeh chun, Bible in, tehse hinkho le minu, mipa hinkho le chate hinkho le bona Pakai a ahi ti chu isuhmil ji ahi. Pakai a ihiu ikihet lou jeh uva chu, le jong ikinitsah ti, hoi jong ihoi tho ti, chule hoilang le lang ikisumil ji. Hiche chu Christian inei lou diu va, tuna insung mite kati lou ahi. Mipin het dinga, ngaichat um jong um thei ding chu, chu pen kahe thei tapon. Hichun ani din, aboipi ngai in. Phat chomkhat chu nang thu chun sei tin ken la. Insung mite phat la, phat tah na kan sei nom jing chu tante hi pa. Tah a, lulhahpi u kipa thu jong, ahung dingdoh masa jouse nasei tan. Hiche lang chu ken hin sei da thang ting. Tua, inaonu, ichanu, hinkho beina hi. Thi lungmon umtah ahi ti hi kei jong neocha keh chu kasei doh nom. Chule hichea hin, Pathen le mipi anga, ngaidam kathumna nom khat nam jeh a chu kahung dingdoh. Ipi jeh ham. Aman, imacha neibolpeh tahih uvin, ini thisah tauvin. Pathen in eikou tai, atia aseina hi, jan sot lou lai. Keiho jong, in muna pat a, hospital kalhun kei lou chu sot lou lai hi. Hichun Pathen in, min Pathen in eikou tai. Nei thisah tauvin, ati chu Pathen in akouna hi keihon hing teitei le ham tia kabol uva, genthei tah a hinkho kamansah u hi kabol khel u thupi lenpen in kagel in, keima le keima hi kalungthim sunga akipei jing jeng in ahi. Hiche hi Pathen le mipi ma-anga ngaidam kathum nom ahi. Min, ama hi nasatah chun doctor hon jong aboipi nan, nurse hon jong aboipi in. Ahin atahsa chunga chu lou le ai dinga, lou le ai hin, panna anei lou tobang ahi. Pathen in lah ding mong mong a pha asah ahitan tin, Pathen in eikou tai, atia. Keihon oxygen hi hon le kabupi na mi ho kagenthei sah ho. Kabol khel u athupi pen ahi ti hi tuni a. Hung kikhom mipi hon le. Keima anga ngaidam kathum na hin tin. Lou man tamtah tah akikhai vanga chu kan tou ahi. Pathen in atensa ahinkho hi alahdoh ahi tin. Thi lungmon umtah ahi ti hi tuni in insung mite, kholanga jong chun kahin sei nan, insung mite, ahilou le houbung mite, apite, apute ho, ama thi hi thi, i thi, i lungmonpi diu ahi ti hi. Neocha keh chu kahin seidoh nom ahin, keiman kasei nom chan chu chan ti. Insung mite phat ahung kimangcha, anu len ahin, pa len ahin, ani chunga kipa thu isei uvin. Tuhin phat abana nachal tau hitin. Tua hi kin thempu phat hung hi ding ahitai. Pakai lhacha Pastor D. Paominlun Neihsial, Gambih Pastor in Pathen vangboh chang pumin aphat le mun te ho hin kilo intin, achaina chan geiya ama phat ana pe tauvin ahi. Amasapen in, tu hun phat chana dammo peuva, chanu Mercy adammo a pat a, chule hun boi a pat a, chule jan lhah ho hin tuni chan geiya damna eipeuva le phat pha eipeuva, i program mihem lunggel le ahilouleh pentui mei a isut hijongle, eibulhit sah Pathen vai in, chule tuni nikhoa Christian chondan dihtah hin thua Mercy lungdamsa thi umna kin a, sah le lhang Gambih sung ngailu jouse, ahung ut jouse chunga avelin, atumben Gambih Pastor hina nachung chunga kipa thu Pathen kahin sei kit in ahi. Jan lhah pat a tou khovah ahitauvin, ilel ding u jong chu katahsan in, ken jong phat sot kahin lah lou ding ahin, ajou le kahin sei hai sangin kahet pet pen in hin sei inge katin, ikivaihop ding, iche ding dan u hi, tua hi, tua pat a lhahdohna chan hi, kei phat hung hi ding ahitan, lhan lam chan geiya. Hiche jeh a chu, Bible kahin sim masanga ikivaihop ding dan u chu, ajou le keiman Bible chang khat le ni kahin sim a, themkhat thu kahin sei chai teng le, Houbung la number 221, hiche chu holdoh sang na koi uvin lang, lhahdohna la isah ding u, lhahdohna la isah chai chai u le ken, lhahdohna phat chu kahin nei ding, hiche chu in mun a pat a lhahdohna phat hin tin, lhahdohna phat in nei chai uva taona kahin man chai teng le, photo session ana um intin, in mun a insung mite ho, anu le apa le ahilouleh, aloi gol angai te ho, chulai a hi photo session ana um intin, photo session chu hung kichai chai le, lhan lang ijot diu hitan tin, hiche chun, Houbung head deacon tun cross ikuppi uvin tin, deacon board ho le, chule, sah le lhang a hung head deacon ho jouse hung, lhacha ho, amasapen a che uvin tin, che utin, kei lamkai na in, anunga, coffin in hung jui intin, hiche chu, anukha pen a mipi ho ikijot diu hin tin, kaga sei jong nom nalai chu, hiche chu hichai teng le, ibonchauvin hung kile kit utin, chulai a hi, closing na khat inei kit diu ahi jeh chun ibon uva kin sel ding jong, Pakai min in iga kitem kit uvin ahi. Seima bang uvin ilel mama tauvin. Tuni thil lhung jani a pat a hiche lai insunga, adeh a chanu Mercy thina chunga kona hin jildoh tamtah keima personal tah in jong kanei in. Thil lhung ho hi kangaito in ahile, kidang jong kasa in, kei a dingin jong personal tah in kitilkhou nan jong kalai in. Athusim hi ken Mercy hi personal tah in vang kana hepon. Ahinla chasatna hung um chun in a anu le pan hung kou in athu kajah ahin kei hin kana het masat lou ahin, ahinla Pathen henga kakilhanna khat le kataona khat chu, Gambih pastor hina, koi hile dammo veisetna chung. lang, nachate a dingin tahsa lam le lhagao lam malsomna eichansah tan tia, tuni chana nalungsetna le hehpina jal a lakenga kipa thu gen komin, la umpina Nazareth Jesu Christa mina kahung ngat jo kahi e. Amen. Ole tuhin photo session chu bol utin, insung mite ho lim la ding dan chu langa bol lang o chun themkhat po pi jeng o lang na lang. Boy, no more selling situ, boy. Hello. Ahile, ading thei thei ding utin, atou thei thei na tou utin. An mun ka nei pui dunga Pathen thangvah uvin. Hiche hi themkhat tuni nikhon ga sei ing katin, i lhang sung u i vet na le, hi nikho hoi lhun teng le, lungdon a um ji tan, han lai di jong kim jou di nam. Amavang tuni chan a hin, thanom tah in, lungkhat tah in i pangkhom jing uvin, kilom tah a lhan i lai diu hi, ka kipa mama jing e. Adeh in lhan lai ho hi, Pathen in na umpi u hen lang, maban a jong hiti banga hi thilpha bol jom jing thei dingin, Pathen in damtheina toh phattheina boh jing tauhen. I Bible u i vet le, Corinth lekhathot khatna, bung 15, chang 51 a chun, apat chun sim utin. Veuvin, keiman nangho thugil khat kasei peh nahiuve. Ibonchauva ina imut lou ding u ahi. Ahinla, sumkon gin nunung pena chu, hai khat sunga, mitphet kal louva ibonchauva ikikel soh kei ding ahi. Ajeh chu sumkon hung gin ding chule athi ho chu monmang thei louva kaithouva um ding, chule eiho ikikhel ding u ahi. Ijeh inem itile, hiche monmang thei hin monmang thei lou chu akivon a, thi thei hin thi thei lou chu akivon ding ahi. Chutia chu monmang thei in monmang thei lou chu akivon a, thi thei in thi thei lou chu akivon teng tah chule, Jonah in thina chu avallhum tai, tia kisun chu guilhung ding ahi. Monmang thei lou a kaithou a hung um kit ding ahi e. Hiche chu itahsan nau le ichondan u ahi. Hiche jeh chun hingjing Pathen, hitobanga ingailu Pathen inei jeh uvin jong Pathen ithangvah uvin. Hiche thina hi tonsot thina hilou, thokitna nikhoa thokit ding thina joh ahi ti ina gel uva ihet ding un jong Pathen min in phong kit uvin ahi. Chuti jeh chun le keiman hiche avui lemna kin kan nei chai teng le, taona khat hin nei ing katin, hiche taona chu kan man chai teng le lhan lai hon ahung vuh uvin tin, hiche sunga chu la khat ina sah ding u. Hiche lhan chu in vuh chai uva cross in pu teng u le, keiman taona khat hin nei kit ing katin, chua chu iphat nu chaina hung hi ding ahi. Tuhin ajo a kasei ma bangin, ibonchauva ikile kit ding u, in mun a, phat program u ikichai nailou tabang ahi, phat chaina, in langa program um nalai u hitin, in langa ibonchauvin kile kit u, taona khat na phat ichai diu ahin, hiche lhan langa program, course itundoh u, khat na le, lhan lang program chaina keima hin, ibonchauvin nang keima hin, nge. Hiche cross nao le Heingeiching Vaiphei apen ni 18/9/2011, athi ni 8/12/2025 tia kisun hiche hetjingna cross hi hoitobang mihem hihen lang, sa hijongle, hena sasa a asuse u mai le atungthu Pathen in tan hen tia keima lhacha Pastor D Paominlun Neisem hin aphondoh ahi e. Kakipah uvin Pa, Pa henga nom in choldoh in lang, Pa henga na insung mite adin hung taopeh jingin. Kakipah uvin, kachang uvin. Lalpa, insung mite nangman thamon, lungmonna nangman petou jel in lang, nanga pat thamonna lou chun thamonna dihtah aumpoi. Hijeh a chun thatham louvin hung jingin, chule kalhangsung mite ho le kabonchauva lungngai ni kipah ni a le hitu tabanga hi kithoh khom jel thei dingin eipanpi in tin la lungset a kangen uve. Tuchan a lei mapuina la kiang kipah thu gen koma, lhanlam program te ho le phatah a neichaisakna chunga kipah thu gen komin malam hinkho ka program te ho nangma khut a hung kikolsak a lei mapuina le hepina deium. Nazareth Jesu Christa mina kahung kahi. Amen. Tante.